Футболӕй хъазын чи уарзы, уыцы фӕсивӕдӕй ныр ничиуал зӕгъдзӕн фадӕттӕ нын нӕй, зӕгъгӕ. Спортивон скъола ӕвзонгдзинады футболон фӕз ныр дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт домӕнтӕн. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Кӕй фӕнды, уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг пуртиимӕ хъазынӕй сӕ мондӕгтӕ суадздзысты. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд скъолайы ӕмӕ цӕуыл цин кӕнынц ӕвзонг футболисттӕ, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъазты рӕстӕг адӕймагмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, уый ацы лӕппутӕй алчидӕр зоны. Пуртийыл сӕ алы цӕф дӕр фидӕнмӕ къахдзӕф у. Хызы йӕ куы смидӕг кӕнынц, уӕд та сын чысыл уӕлахиз хуызӕн вӕййы. Цӕмӕй сӕ бон гол бакъуырын уа ӕмӕ дӕсны техникӕйыл хӕст уой, уымӕн бирӕ фыдӕбон хъӕуы. Азӕй-азмӕ боныхъӕд ницӕмӕ даргӕ, лӕппутӕ тренировкӕтӕм рацӕуынц футболон фӕзмӕ. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис бӕллиц, зындгонд футболист суӕвын. Йӕ сӕххӕст кӕнынӕн не вгъау кӕнынц нӕдӕр сӕ хъарутӕ, нӕдӕр сӕ рӕстӕг. Фӕлӕ сӕ хъӕуы сӕ къӕхтыл фидар куыд ӕмӕ кӕм лӕууой, ахӕм фадӕттӕ. Бӕлвырддӕр ныхас цӕуы футболон фӕзы уӕлцъарыл. Хъыгагӕн, куыд ӕмбӕлы, ахӕм нӕу. Гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕз ам хъуыды кӕнын, взӕр пъолетӕ уыди ӕмӕ мӕн мӕн дӕр фӕнды дзӕбӕх пъоле ахъазын тынг. Козырты Таймураз ацы скъолайы хъомылгӕнинаг у. Ныр та йӕхӕдӕг бирӕ азты хъомыл кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры. Ӕрыгон футболисттӕн амонынц ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Сты 30 ахуыргӕнӕджы. Фӕлӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахъазой лӕппутӕ, уый сын нӕма ӕнтысы. Сӕ уавӕртӕ къуындӕг сты. Футболон фӕзтӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Ног площадкӕтӕ уырты уырты уыцы къуымы мӕнӕй мӕнӕ нӕ фӕстӕ чи и, что дортӕ уым чи и, уырты диспансеры цур, уыдон дӕр скӕндзысты ног площадкӕтӕ. Ма нӕ гыццылтӕ уым куыст кӕндзысты, ма сӕхи ахуыр кӕндзысты футболы. Сывӕллӕтты спортивон скъола 40 азы кусы. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕм бындуронӕй базылдысты ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты. Фӕзы уӕлцъар та ивынц ӕрмӕстдӕр дыккаг хатт. Домӕнтӕм гӕсгӕ та йӕ хъӕуы алы авд азы ивын. Футболон фӕзӕн йӕ уӕлцъар рацараздзысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Специалисттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц газон нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ скӕнынӕй. Дзуапп, зӕгъынц, дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Дондзӕуӕн системӕ дзы кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ йын фӕдӕлдон уӕвынӕй тӕссаг нӕу. Уый хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн футболисттыл, сӕ къӕхтӕ дарддӕр бырдзысты. Исчи ахауд, зӕгъгӕ, уӕд та уӕззау цӕфтӕ нал исдзӕн. Уӕвгӕ футболон фӕзыл ацы ран сӕ къахвӕд ныууадзынц 470 адӕймаджы. Уыдоны хорздзинадӕн ма ам хъуамӕ сцалцӕг кӕной хинайӕнтӕ, дзаумӕттӕ ивӕн уӕттӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕ. Ӕз хъазын футболӕй цыппар азы мӕ ӕрдӕг, ам хъазын иу азы мӕ ӕрдӕг, фӕлӕ ну куыд ӕй бамбарын кӕнон, ну алчидӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕуасы къули, фӕлӕ ну фӕстагмӕ ӕвзӕр уыдис, къӕхтӕ рыстысты. Фӕлӕ, ну, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хорз пъоли. Фӕлӕ ерын куы баивой йӕ покрытие, уӕд хорз уаид ноджы дзӕбӕхдӕр пъолийыл. Фылдӕр голтӕ бакӕндзыстӕм нӕ командӕ, фылдӕр ӕмбулджын ис алцыдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй чемпионат Российы дӕр рамбулӕм. Махӕн нӕ куыст хуыздӕр уыдзӕн, уыдонӕн та сӕ хъазт хуыздӕр уыдзӕн. Мӕ дарддӕр дзӕбӕхӕй хорз футболисттӕн куыд рауайой, мӕнӕ Уӕрӕсейы ӕртӕккӕ цас футболисттӕй мах скъолатӕй, уыдон дӕр ахӕмтӕ куыд ссой, ахӕм арфӕ уыд. Мӕ мӕнӕ ацы ног быдыр сын фӕндаг куыд радта стыр футболон хъазты афтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Кусджыты дӕр фӕнды сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ тагъд архайынц. Боныхъӕд сӕ куы нӕ бахъыгдара, уӕд иу мӕйы фӕстӕ ӕвзонг футболисттӕ ног фӕзмӕ рацӕудзысты. Зыхъуаты Жанна, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.